Baitini ni kutum pandau phaini ni sampai na Au sung o jaga phai belai kheno khakjangkha tai belai kheno tongthoka obo haikeno sini do pharok tebo yo khai sini man thaino sana nengthang abono ang joto sini do phani thani o koyo akha khumlo ngam chaini mungkita mo ani bumung kai torbala debbo ini kutum pandani bisintei Bestam salni nahar mong haki basan mong kamo. Sanmung kai sini do pharok thangani sini do pharok tongani sini Greta Thunberg abono sungai. Jodo haste ni lukurau no apandani bisintei ta mapa kasana mo. Ang kok kasana mo sungma ka haise sung joto do pharok thamsa khlai sini sanmung sini naimung no sung sanani nang. Abono ang joto lukurau ni thani o kok kasar. Hambai. Ini ni alu kutum pandau phaini ni sampai na to. Belaikan mana belaikan tong thoka borok mana kemana ni ke Tamoni na hor mong na tiwi ini ni alu kutum pandau phaini. babu jile ba Tamoni na hor mong na tiwi ini ni alu kutum pandau phaini. obo kangga sini ko sini sobani bagani family obo kangga sini berasal ni kos tong tong mani obo tunya family obo kangga ang kita wansu ko mana ke je mana je riman sang nor na hindi ke mana je sini lamo tong sari thana ni wansu ko je riman hazar te na ta mana apono jotono no busana busung ko mana sini buba gara to kos do khai dong sini bagai mana je sungta bu je kos kam phano jotono thanjang din apono jotono sana busung ta ang kain bisrang onjoni ani ke bisana de kuma ang ke kahino no kono